Ranbir Hanse mate Karbi content pu YouTuber Karbi Anglong pherang ke tumaphan ni phuang bong dia chohang nangji KA DNF. Sidlabari LP School Headmistress Rita Phan suspension ki bipon. WKDNF abitung pen Karbi content admin Ranbir Hanse Karbi Anglong pherang ke phan karbo ka jok puthot kapin remdun. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha angthek misen chelongji amar jivan adowai. Tame ke swastan tapi tame nan ke amar jivan adowai ke pen mi bomlo. Lason amar jivan duai jundet ne arthu suahai jatta komlo nonne apran asap asap melo bang tumta junwek tha. Prangke nilipai kiso ason to ari ke ngi kaharja katimi kiso kela amar jivan adowai order pen pacho pen sinona sawo ke tumilo anke anthek dolo. KarbiAnglongLIVE fataba birta long peneli sami beauty baby non birta ton pen ajuponing tha. Ni phong bong Karbi content mate Ranbir Hanse pu YouTubers pen Karbi Anglong media phan mate pherangke tumaphan dia chohang ponangji kalite sodak pen kangsai paduponji pusi Karbi Anglong Digital News Forum tumpen pachini po. I don't give a damn man ang tumpan hai. Karbi Anglong media muni phan ki nut phanda ne respect pe. Thek pin bole gopika mo respect po respect mo phana bipi ge. Lason se Ranbir Hanse mate Karbi content pu YouTuber claim bang phupen Karbi Anglong ki claim phirangki ki do anphan respect ping tung tela pen ningkan kep nilong nangchari dunang lang pukaning je puthak Karbi Anglong phirangki tumaphan dia chohang nangji pusi ke hang padupon. Athi Karbi Anglong media mate phirangki ki claim bang phi ke thek share lapen mass communication and journalism certificate kilong tangatum tado lapen mass communication and journalism certificate kilong tangatum aphan lapen kadukawe media claim bang atum aphan ni respect ping tungte lapen ningkan kepni long nangchali dunang lang pu kaning jeke chokche piklo lapen Karbi Anglong ki doan media phanangni dia chohang nangji kaliplo tangte nangli sodak pen kangsai paduponji pusi KDNF ami phu ratisrong pharpen pachini pong social media jasemet Facebook long Karbi content tu inu alangli menbang ke Ranbir Hanse alangli copy koson pelone komata pherang ke pendong ka chepulone alangli inut pen ke chepu pen ajok Karbi Anglong angkang ke do an media tamhan ki puprui ke pa phopon prui Karbi Anglong media tamhan ke ne pheri dorde alangli ki pu bangke gichok che tektik alam si pusini di jom pon porma pulote inut pen jong se alangli chepo pulote alangli phanjong pen lada Karbi Anglong kang ke do an media tamhan ki pu pon et nangji alam masiawe lapen haladat alangli ki pu pulote jong si ki chipu alam bangke alangli ke inut ne pen kaprek ke Karbi Anglong ke maduta ke thekawe pu alam se alang chipu lo ahok na alangli thek ta hailo mene Karbi content mate Ranbir Hanse alangli thek ut hailo pu wai phit sitame alangli penan par ke thek sitame Karbi Anglong media ki klema dum dula hala tuma phans tame nangli respect ki pi bang ke nangso tame nona bang ke nangli labang so a visual ke bunai ke create pe na jok nangli kwan si ke thek ma kwan si ke me ma kwan si ke charli kwan a talent ke do ma nangli kwan ang deng si ke le ma la so visual pen si nangli klang Karbi Anglong ara da tumke nangli phachini ta Karbi Anglong arlo ke do an journalist a media tum phan thang alam a wepin pen ni thom pliang bo nangli dia chohang pek nangji pusini le tumpe nangli phanjong pono nangli labangso Karbi content mate Ranbir Hanse nangli jongse Karbi Anglong media tum phan dia chohang pon thek the pulote nilitum kapregang deng stame nangli puthak deng nang popo lapen halapu Karbi Anglong Digital News Forum akong chunbang nathan rong hang pen kaning je ponke Karbi Anglong nangli highly educated person pu nangli kachipu ke alia videtlo athe nangli jongse kapurhi do bang phung le putangte nangli YouTube Facebook lahai ki use pen kalikalang alam
nangli ningje jedaji sitame nangli ta kapori ka veden abang phu pinak aporsi lapuson kaningje lo lasi Karbi Anglong nom phirangki klem bang phu bang phia tu maphan kijuno daglam the aputhang dia cho hang nangji pusi kaningje padopang lapen jongsi nangli ni phong bong dia cho hang he pulutangte nangli phan sodak kangsai paduponang kokpu puta ningje pon that he is damn care about. He doesn't care about the reporters living in Karbi Anglong, those who are doing their duties or jobs in Karbi Anglong. He has no respect, he has no regard. He said like that. So this disrespectful attitude of that particular individual, I just want to remind him that many of us who are here are senior enough. We are into this profession for more than, some of us are more than 15 years, 20 years. So I just want to remind him that we are senior enough and we have experienced a lot in this few journey of ours. I just want to remind Mr. Hanse that before spelling out on the media fraternity based in Karbi Anglong, I just want to let him know, or want to remind him to please understand or please read or go through the history of journalism in Karbi Anglong in particular. We are still in a nascent stage. We are in an early stage. We are in a learning process. We are still a far way to go. And this is what I would like to request you also, that don't brag. It doesn't fit you. You may be a very highly qualified person, but don't brag. This is very, very unprofessional and it's very attitudinal. This is what I would like to say. And the last thing that I would like to request you is that please make an unconditional apology. This is what I would like to request from you. News report, KarbiAnglongLIVE. Lumbajong constituency under the Phu main town of Dungalong, Sitlabari LP School headmistress Rita Puriakastha on duty school teaching Jikalisi school Hemalong Amekejang Loklok Ajok suspension Gibipon. Lason si Pirthi Munitum Asum Maraphan Kimang Dunke Doctor Engineer Teachers Officer Pen Kapre Asay Long si Kipaklem Dunjia Phan Kimang Dununti Mate Amang Kaheman Dununti lo Lapen Asumar Aphan Lapu anakang tuyang deng an kepale dunjia phan ke education hinsi paprang dunangji lapen school hinke kicheng si ke kicheng dun nangji lake foundation pen ke LP school long pen si cheng dunangji ansi akang tuyang deng an li dunji lapen foundation pen hengno dak rotang te labang so usu ke ki paprang dun thek detpu lapen LP school teacher satum jong si mission si protang te students satumaphan sangti pen amek var sit ason si mandet lason thak si Lumbajong constituency under the Phu main town Adungalong Sitlabari LP school headmistress Rita Purkayastha ke on duty hood school teaching Jikalisi school hem amek si kijang loklok laki students satum ki thek Jikalisi laki amek ki palu kamsi ki claim rong ason lo laki dipu town along amadlo sitami kaphiria vipin anpin teacher satum lasi atokano borpung tarapung LP school teacher satum ke masap suta Karbi Anglong Thomas Council tumaphan kaphiria videtlo lasila Sitlabari LP school headmistress Rita Purkayastha si team Karbi Anglong tumaphan theminak loma tangte EM Richard Tobito kaphiria ratoma lasi Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Piliram Rong hanglapen education EM Richard Tobi atum Rita Purkayastha headmistress aphan mentulo action campo matangte kaphiria retluma morpor si thekdun longpo matangte akejoy pensi bainong pachoret poma puta laso joksi Karbi Anglong Thomas Council Education Department pen Rita Purkayastha phan suspension bipon etlo nasi Karbi Anglong angkang PLP school teacher satum lapuson chiplang hai langma puta ninje ponenti. News report, KarbiAnglongLIVE.
WKDNF fatum pen phirangkia mai ni pon si Ranbir Hanse pen dia chuhangwek nang ji pusi pachini pon Karbi Akita lu ki charli hin pen ki chengrok akapre ka sailong thekre muchot lu pusi ningarong pen paprang dun bomdo Karbi Akhe tumta non ke ang tanalong anta kachepati son anparta kilun ki kan arji ke mi kachepaklang dun pen nong e kilong pen nong mi sitame ki wandulo Lason si halapu phirangkia sai ki klematum sitame aprang prangke ang tan pensi phirangke mate reporters ki wangtang ho prodangte emik prangdak manghu hakason si theklo phirangkia sai ki klem sung pikji pusi matharan tilo bonta ki thurmia ovetum pen birta ke toga hin ka chi hunga jok bor I dunsi piniarni phirangkia phai nangki ong boma jok atokano towar melang kave kisokyun e pen chenglo sonsunia birta stami piklang ponsi kaching thura sai stami ne bomlo Bonta isi ning dukalam the bangke Karbi content admin Ranbir Hanse pen kopi ko sona ki sung kache tonga joglo nei phirangke do anaphan Karbo ko pathak pini West KarbiAnglong Digital News Forum mate WKDNF mithang sai himalong tong sekot phirangke ma ing niponsi Ranbir Hanse ke the kache krong waret pen phirangke phan lang plot abang pho phan lamvoi pipondo alangli inut ki thek pami alangli ki thek ason ki charli dunji plotangte ningkan kep an nangji plote kupie porsi aning me et pen ke thek the kachini ne tumaphan ing thurpon pedet loputa WKDNF amai phu Daniel hi pen arbok pon ada press meet nil tum kan ina ko la West KarbiAnglong Digital News Forum pen mate WKDNF pen ada hamren rong so pie long la so mai kan ina ko ba ke alangli lampar kaningje ana joksi ing ni pona ko lo ahok lo alangli jipulo nege tech pick high qualified tech pick lo mass communication da kachali banglo reporter ke claim bang ta alangli claim app lo positame piniarnia bangke alangli ko anone ake tech akere akachini KarbiAnglong pen ti alangli tech pick lo positame piniarnia bangke 0 degree si alangli bang juilo kopia pon ma pulotante ahok mediang bong sitame anutin tek pet ponil tum puni lapen nili amata ke tek o kwa pele nili media kame klemali sitame piniarni nili kachuroji ning hanga bangke ladak nili tum editor atom lapen sotasi ladak house pen indut pen indut bidi story ka chipi pen ajo lapen ahut nili tum isi seminar kachi bi pen jok se kitek the kerere kachi ne atum son ansitame niltum chethan chimom se senior reporter to pen to fana ke than la pen kimom pen jok se piniani la son level an niltum dolong lo la pen so thasi kitek the tum dopik la kithur mi ove atum dopik la alal tuma fan ke than kimom ponang ji ke akinang sot la Lasi inut alangli Ranbir Hanse Karbi content along pen ajo adap anerlo arnigan sam continue alangli son project ahormu ke wan pen kapek lang abang ke message tami particular abang pu media abang pu pan alangli ke chok che yong si chetong lok dokok la pen alangli puthak chini pami pulotante alangli pan alangli peri vet than vet tekeng vet mate jong vet arbok vet posote nilitum nada press mikani ji akamabe non phai kuni ni phai crate rock surihini rain kora pho bhom kurani Press Council of India mate PCI pen ke pathik National Press Day ke talona long kachingro matum anke Ranbir Hanse ke mat hadam na pen ki jongdam anke so se chotlang pusi inghi pen jongpon KarbiAnglong angkang a reporters aphan jongsi man ping tung te plotang te komat kodak la pen kolosor reporters aphan si chiki pen man peng PG maputa karjun padu non la pinning 2025 along abanke National Press Day like Press Council of India pen kapangda karnilo laso Press Council of India pen kapangda National Press Day la kaningman nikan bang tanil tum palon berdo la pen non ke banji debar mate bom kuru arni sitame la da West KarbiAnglong Digital News Forum pen ke chenglo kapre press club atom sitame chingrum pen ada aman cipi pen ninga rong pen si laso National Press Day palon ponji
la sila so katalon along abangke nilitum reporters ke claim angbong komasi ke claim ka chipiduk muchot ke thek muchot keri muchot ke nilitum momentos piji archoji lapen anong e kapek nilitum piji lasi thek the pin pujong sinang liat ke khok pulotang te nilitum chingal panda chingrum de thede ji lam ke me da je thane thede ji nang lila pana condemn pulutang te nilitum chingrum da thede ji amman da chipi thede ji lapen archu da thede ji sitame nang likama tha tengali nilitum pen update mate bom kuru November ni phai crit rock arni nilitum chingrum si national press day palon ponji lapen hala so kapalona long sitame karbi richo pen ke chenglok DC atun pen ke chenglok SP lapen administration along kachirabun DC la magistrate atun advocate atun man sitana chitong ji tangtela anaka chitong dun thek lapen nutum hana karcho ji along nangli yong si thek pik re pik pulotante niltum ganang chithana thaise vedelo asi nangli matha link matha non claim non sitame media mate reporter ke claim atum ke nangli kamatha a level chot kali pule nangli chematha non nilitum apan activities nanglang dun bomno Hamren pen Daniel Anghi KarbiAnglongLIVE. Step into RTH Homeopathic Clinic located at Ronghang Tri Junction in front of Po and Pay Printers Enterprises Depot. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsina Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery, BHMS, HNFWT, Guwahati for solutions to your health concerns. They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology, gynecology, nephrology, pediatric care, or child disease, and more. Pardo, KarbiAnglong, nili Dr. Rangsina Tobi, homeopathic consultant. Non ladak kechelang our side penangan ke longpon ko kecheng sibang ke lak allergy lo, diabetes, pressure, appendicitis, sinusitis, kidney stone, fatty liver, ang pen ladak suar lo keso jeneba la lekuria lo la apikilo keso hai anta non atoka beta kechelang ponaning hangtun te ladak so kechelang our side longpon logot la Ken Kugiso, Kono Aripigiso, Aita Lada Kachalang Longpondi, our side Longpondi. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection and testing. Doctor's availability is on Monday to Saturday during the following hours, 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577362711. Kidam tangani Karbi content mate Ranbir Hanse pu YouTuber pen kaning Japon KarbiAnglong media ke do anaphan ke respect ping tungte lapen ningkan kep nelong nang chali dunang lang pu kaning je ke juno da ka putha dipu press club ame phu borsing rong phar pen pherangkia mai kang nipon lasom se sar palam thi chupie jon karvo lang tereng phuk dak poson thak thaksi kache phu kumat pherangki penoni setami tam kilong dun phurike angton aphirangkia tu Ranbir Hanse mate Karbi content pu YouTuber claim bang phupen KarbiAnglongLong ki claim apirangke ke do anaphan respect bing tungte lapen ningkan kepni long nang chari dunang lang pukaning je puthak sodak pen di phuk press club amai phu borsing rong phar pen lamthi pachini pon athe KarbiAnglongLong media mate phirangki ki klang cheng lage ha phorokrisir kebra ningkan pli ahut penlo hala so hut ke nangli ke nang mahang ta thek thelang hala so hut print media ki claim atun chipaduk pik pik Inglonga lok ki du ki song pen chenglok news ke endon har tum cholong le junong le lapuson ta du sitame non nang lila phone or chot pen content kasalam dun thap chot pen KarbiAnglong media phan lason ki puge chokche pusi kaninje padopon lapen KarbiAnglong lu ki chali dopi ga bangphu mate highly educated person pulote nangli IPS SP doctor engineering lapen APS UPSC lahai chepa undunra nang chinamnon lapen KarbiAnglong aphan kealang li thang contribution avi big zero puta kaning je padopon lom jasemet YouTube lapen Facebook along
Karbi content po along la Ronbir Hamsi po munit Karbi Anglong reporter teman iputap ipusin ki parentot la soputak cinili ipetini nungi ipusi ladak ini lo alam thai bangla po hero alam li imibak reporter pen ko piniji tonte ko kita hala phan jong desi katto kawe Karbi Anglong reporter anke ekte man me metric fail BA fail lapen thanga diploma ve journalism ta la pusong si alang likaning ke sila so puthak nili ki puji alam thike la po hello je Karbi Anglong long reporter atum katto ko ve mass communication lahai diploma avede tahai esa ke metric fail tahai sita alang litum hedi la media phan a contribution theki athe ku inglong atok anu lahai damsi news collect damji wanji lan kichi paduk jo lapen Karbi Anglong reporter atum social media long non print media long non alang liat tum a contribution theki athera phan awareness lahai wan tipik lo lasi nili pudami je Karbi Anglong reporter atum un anke dasemet ke kimi sendia phansi ke femme tangte alangli diploma do opulo teacherli do opulo tangte alangli karbiarat phan karbiadet phan kupilo contribution do alangli kitab etak dak to loma alangli isibak newspaper paklang loma isibak newspaper long print media long alangli reporting kori loma thangdabe lasi alang lihat contribution ke Karbi society bangge zero big zero nil. News report KarbiAnglongLIVE. Phai kunia chikloni phai creep clear ni kang samapor hu dwar bagari BJP mandal committee tumpen patir pi ponsi Bihar along assembly election along NDA party tum hai pon penajok deithor Saturday market along ningarong chipi ponsi bom pangbopon Bangsolong kachitong dun lage dwar bagari BJP mandal Committee President Amoron Terang, Deithor Town Chairman Jacob Topi, Deithor BJP Local Committee President Daniel Rongpi, Duarbogri BJP Mohila Morcha Members Youth Lapen, Pinangan BJP Party Long, Klembang Phubang Phiatum Pinangan Chitong Dununti. Lasi Bihar Long Assembly Election NDA Government si Kevang Puthak Mate BJP Alliance Party Hai Pona Joksi, Ningarong Chipi Ponpen, Deithor Municipal Board Chairman Jacob Topi Ariding Pen, Bom Kai Ponsi, Ningarong Chipi Dun Mate Ki Hayang Thek Chipi Ponunti. Nasi Bihar Long NDA Government Kiseng Pon Long Lok Ke Kimisenang Theklo. Kibang Ji Surihini Rain Kora Troganing Kanta Assam Assembly Election Ahud Sitame BJP Party si Hai Pon Bekpo. Lapen Surihini Rain Kora Troksi Karbi Anglong ta Council Election Ahuta BJP Party si Hai Pon Bekpo Puta Duarbaguri BJP Mandal Committee President Amoron Terang Pen Ningje Pon. Laki tim Karbi Anglong ke Japon kimisena porlu puta ningje pontu. Ini ke kaprekali ilitum chini lo Bihar election along history kedam tanga porpen lead pik hangjangan ke hai BJP atum sit pharohini so se BJP alliance mate NDA government atum ke hai lasi BJP government lake India along si role pon lo lapen BJP government Bihar chot kali Karbi Anglong pen jenglok kaprek adim anta BJP side lo lasi pini Bihar long Harehini sose assembly seat ki hai pon pen ajok si nilitum Duarbaguri BJP Mandal Committee pen partir pi pon si Ningkarong kachipaklang pon lasi Ningarong parpik lasi kibang jilang port tame ilitum Karbi Anglong long sitame BJP si highway ji ilitum chini kidam tanga por ilitum Bihar election claim clear prang mate Bihar election se aprang opposition tum kaningje Bihar election long si rat tum chini po opposition tum ningje pini congress si hai kaprek tum si hai pu sitame pini abangke ilitum theklong prong lo ilitum asangtar theklong prong lo Bihar along exit poll ateng anso se si BJP atum high thor la hello ilitum BJP government tum ki claim ke chari ke dam ki me pu raratum chini si pini Bihar long stame alang litum amena dorso pika bhut jogon pen sit pharohini so se pini BJP afan alang litum support lo lasi dilisum same ningarong parpik lasi kibang jilang port stame ilitum Karbi Anglong same BJP highway alang lasi non stame BJP government ki chari pon ilitum team Karbi Anglong ke japon ke hai Dr. Tuliram long hang alang li keja kimi pon ilitum theklong lapen Duarbagri long stame ilitum
local emisian part im in charge Karbi Anglong Autonomous Council ake hai sa Richard Tobi alang li kijapon kimia jok selitum BJP pensi ongdung litum ke claim kedam kimi tek onlong lo News report KarbiAnglongLIVE. Pinia Berta Kalapuan si Kang Ton Poniglo, Kardong.